hujan lur ya, ini berteduh sebentar. Sekarang udah jam setengah 6 ya. Ya seperti itu ya kondisi sekitar teman-teman. Itu di depan adalah keranda mayat dan ini udah maghrib. Oke, udah jam berapa ini? Jam 6 lebih malah. Oke, hampir setengah 7. Oke, kita akan coba tinggal kamera di sini selama semalam. Kita akan lihat apa yang terjadi di keranda mayat ini. Kita akan melakukan pembuktian tentang mitos keranda mayat. Oke, merinding banget teman-teman, ini udah maghrib. Oke, kamera taruh ini menghadap ke sana. Oke, mari kita pulang dan kesini lagi besok pagi. Oke.